Fábula de Esopo. Las dos ranas. Los calores del verano secaron la laguna en que habitaban dos ranas. Se fueron en busca de un nuevo domicilio y encontraron un pozo profundo que a la sazón casi se desbordaba de agua. Aquí nos acomodaremos fácilmente, le dijo la una a la otra. Tienes razón, contestó esta, pero, si el pozo llega a secarse, ¿cómo saldremos? Se dieron, pues, el brazo y se fueron en busca de otro charco, que era su verdadero domicilio. Moraleja. Antes de tomar una decisión, es necesario reflexionar.